Hi, I am Connor Stratton, and I am the program manager for a program known as the Somali Minnesota Poets Corner, which is supported and run through the Riverside Plaza Tenant Association. And this is our first virtual reading and first reading that was going to happen in person, but due to our current situation, we are reaching people remotely through your screens. So I hope you enjoy this. The Poets Corner got its start in the fall of 2017, just as a translation project between me and Weli Hassan, who is the executive director of the Riverside Plaza Tenant Association, and our master poet, Jirde Abdullahi. And it's since grown from there, and we have produced approximately 30 translations of his poems with 3 different translators. And we also have led workshops where Jirde has helped pass on the Somali poetic tradition to young Somali people in the Minneapolis community, in schools and community centers around the city. We would like to thank the Riverside Plaza Tenant Association for spearheading this project, Sherman Associates for their support, the Carolyn Foundation for their early support of the program, as well as the Metropolitan Regional Arts Council. And we'd love to give a big thanks to the Minnesota State Arts Board. This reading is an activity made possible by the voters of Minnesota through a grant provided by the Minnesota State Arts Board. So thank you to all of you. I'm going to read a few poems by Jirde, and they are my translations from the Somali and into the English. And they, just a little bit about the process. So we kind of, I worked with Jirde directly and Weli, who was kind of our interlocutor between the Somali poem and the English. And so we worked over each poem, all 3 of us, to produce a literal English translation. And then from there, I kind of worked on the more poetic translation of them. Maansada tani waxay ka turjumaysaa rajada in rajada aanad ka tegin oo aan niyad jabka had iyo jeer rajo la-aantu waxay keentaa niyad jab marka rajaday ka turjumaysaa niyadda inaanad iska jebin wixii aad doonayso ama higsigaagana aad gaari karayso haddii aad dadaalkeeda samayso aad had iyo jeer isku daydo waxaad doonayso inaad gaadho ayay ka turjumaysaa sidaasayna ku bilaabanaysaa rajada waxayna leedahay raxmaan bayna umo rajo lagama quusto hadday kaa ruxruxanto rugtu kaa wareerto risiq weyda maanto dhan waliba ragaadana nafta lama rabsheeyo rafaad laysma geliye inaad raalli noqotiyo samir bow raxmadaho cilmi aad ku raysiyo nolol raaxo badan iyo dahab rodo la gaadhiyo raandhiis adduunyada marun baad la ruqiyo rajo waa madhaafaan. So the first one is known as hope. Hope. Our merciful Creator, do not lose your hope, but should it be shaken, and the day bewilders and does not nourish you, and no corners budge, do not trouble the soul, do not go writhing, and to give yourself grace, patience is that mercy. Knowledge bolsters you, life and ease earn pounds of gold. The world is worthless, but you will uproot this. Hope does not pass you by. Hope. And,
just a little bit about Jirde's poetry and the translation process. Translation is always quite difficult, and many of these poems are in the form known as a gabai, which is a traditional Somali poem, and they are the principal sort of formal element of the gabai is that there's 2 half lines to each poem, and there's one sort of alliteration of the same sound that happens on each half line for the entire poem, which really puts all English poets to shame. And it's really hard to do that in English, but we've tried to make kind of English translations that have some of the same effects. So in Hope, I really tried to capture the rhythm of the half lines, and I think hopefully that came through a little bit in that one. waxaa bilaabanaysaa heestii la odhan jiray xasuus jacayl waxayna dhex martay oo aan ku matelayaa aniga xamda gabadh la yidhaahdo oo taas oo aakhirkii a noqotay magaranaysaa mid aan midhaheedii la guran marka waxay ka turjumaysaa bal jacaylkii iyo sidii ii gaadhay macnaha ii maray iyo mustaqbalkeeda inaan ugu duceeyo ninkii markaa calafkeedu siiyo oo hanan lahaa waana bilaabanaysaa xasuus jacayl xaruntii jidhkaygiyo xadhig low halbowlaha xididada waraabshee xangullada dareenkiyo xaadiya jimsiga idil nooluhu ku xiimow adigaa xaqiiqdii xayaatada ka dhiganoo xamdaay barashadeennii xubbigii halafsaday xadantada dhul hoosiyo qalbigaad ku xidhantoo xagga sare dareenkiyo maskaxda xogtoo idil xaaladaha isiisoo xisbi aanan aragbaa u xawila sirtaade xuubkayga dhagahaad la xanshaashuqdaayoo xaadir maqano joogiyo naf jacayl xawilay baan xubbi laga daweynoo xoolo iyo maaliyo ma danayso xeeroo halkii ay xigsanaysaa u xanaano noqotee xingalool dhirteedii iyo buurihii ku xeeraa xayska roobintuu daay daa'us xaragadii xabadkiisa kala furay adaa xaaladeedoo xuur yahayaan caashaqay xilli barashadeenniyo xidhiidhkeenni berigii xamxamteenni sheekada xogta waalidkii helay xayiraadda geliyee xanaftiiyo kalgacalkii xawayaanka duurkiiyo ila ilmeeyey xiidkuye xasuusta igu reebow xayaad wacan ku noolow xagaaga iyo jiilaal midabkaagu xooshiyo xareedda iyo dhiin iyo xamar farasidiisii xilliyadu ma doorshaan haddii aad xil qaadood xelihii nin noqotona xasad mahi aniguye xilli samadu furantaan kuwa xambaarin lahaa duco. But another kind of great part of Jirde's work are love poems, and this is one of my favorites. And this one is called Love Memory. Love Memory. The body's headquarters, the ropes of its arteries soaking blood cells, the signals of the spinal cord, the goosebumps, and the whole body bolt alive. You, in truth, are the same as life. Hyundai, discovering us, the love that seizes me. You and the tickle beneath have tied my heart to a higher consciousness. The all-knowing brain gives my plight company, invisible to me, who deliver your secrets. In the membrane of my ear, you whisper, here but absent. Soul that love has taken, love I treat with money and things. It ignores rules, and where it leans is where it is nourished. The evergreens of Hingalol, the surrounding mountains, monsoon rain. When it rains, the peacock dapper-dressed flaunts his chest. You, your position,
Oyster, I love to have known you a time, our bond before. And your parents discovered our murmurings and barred us from fitting, a hurt and in love. Wilderness beasts and the birds cry. It left me with a memory. Live a good life. The summer and winter, your cream color, spring water and bronze like a thoroughbred. Time does not change you. If you accept duty and become a man's wife, I am not jealous. When the sky opens, I carry a blessing for you. waxaa bilaabanaysa diinta diinta waxa weeyaan waa caqiidada ama waxa weeye religionka marka la yiraahdo aynu haysano iyo wanaageeda ama nuurkeeda ama sharafteeda iyo sida Ilaahay ka rabo ambiyadeeda kutubteeda iyadoo aan guud maray marka iyadina waxay tidhi maasadani inay diintu naga tahay nabad iyo iftiin tahay noloshii qalbiga tahay naxariis ilaah tahay neecaw qabow tahay nabad lagu hiloobiyo jahliga naafadii tahay nuur eebbahay tahay nabad ay mar kale tahay dhaqankana naruuriyo wanaag ay nuxri u tahay nacfi iyo waxsiin tahay nacfi iyo waxsiin iyo noolaansho aadane iyo runta ay nadri u tahay nawlajiga cilmiga iyo nayruuska samadiyo najmi iyo wasaafaad ka warramaysa nebiyada idinkuba naruurada kutubteeda nuursada. This next one is called Religion, and this one is another great poem of Jirde's. And here there's a wonderful repetition of the word. The Somali word is tahai, which just means is. And oftentimes in the Somali, the is or are, those kinds of words are implied, but here it's sort of repeated over and over again. And so in this English translations, that felt like a really important part of the poem, both musically and in terms of, what the poem was trying to get across. So I tried to sort of emphasize that in the English. This is called Religion. Religion is stillness, is peace and light, is the life of the heart, is God's mercy, is a design and a manner, is a crisp breeze, a haven of peace, is medicine for ignorance. It is God's light and again peace. It is hope for culture, and goodness is its aid. This nourishment and giving, life for humanity, and this truth their basis. Scientific knowledge, the firmament of stars, that star, and Wasafad's discussion of the prophets, and you, enlighten yourselves with the guidance of that book. qaxootiga dadka soo gelaya immigrantga ama qaxootiga wadankan soo gelaya dadka oo soo gelaya ayay waxay u tahay maasada tani waano ama la talin inay wax ka qabsadaan wadankan kana faa'iideystaan abtoonistigisa ama waxyaabaha faa'iidada leh sida waxbarashada shaqada waxyaabahaas oo kale inay wax ka qabsadaan dalkan ay soo galeen waqtiga aan iska lumin baantana aan taabsiinaya waxayna leedahay dadkayga wax badan baad sugaanta waafiga sida caanihii weris weel idinka dhaansho wax ku qaadan weydeen way aragu waa qaran si kastoo u wiiqmaba inuu wadar samaadiyo garanayo weedhe wadanka timaadaan wanaagiisa muujo warshadaha shaqada iyo wax qabsiga ku dhololo wadada iyo nidaamkiyo waa hore sharciga dhigan ha talaabin wariyada. This is another poem. It's called Immigrants, and along with sort of Jirde's, work from his kind of, wise poet teacher,
being part of the Somali diaspora, a lot of his work sort of has to do with the subject of the diaspora itself and immigrants to the U.S. and kind of the struggles and the wisdom that Jirde himself has sort of learned along the way. And so this one I feel like is a good example of that kind of poem from Jirde. Immigrants. Many times, my people, this good poem, like camel's milk, expressed into my bowl for you, and you drop its meaning. Time's witness is a nation, or a stagger anyhow. But when he is common goodness, he is mindfulness at the phrase. Demonstrate your virtue in the country you've come to. Factory work, but plan to snare some for yourself. The way and the system, those long set laws, don't jump the rivers. caruurta la dayaco ayay tilmaamaysaa oo had iyo jeer caruuraha ama iskuulka ama ilaa iyo heer jaamacadeed, heer college, high school, dugsi hoose, intermediate, inta hooyada la xarbiyeysa inta badan aabuhuna uu ka maqan yahay booska. waxay ku dhacday lama garanayo. in wanaagsan way jirtaa. waxaan ka hadlayaa inta ay sheekadani ku dhacday. caruurta la dayaco, wiilkii galay iskuulkee imtixaanka gabagabo markuu goolka dhalin lahaa, macalimadda guunkee cilmiga ula garaadada xafladgeyn shahaadada gabankii u yeedhee goodol aabbahaa tidhi. markuu waayo gacalkii geesaha intuu dayey ka ilmeeyey gabankii, garaad laawihii dhalay fadhidirirka goobtii, geesh wada walaala ah umad kale gembiyadii, calankii la soo gubay raggaan gibilku uga nixin reerkiisa gabihii goobaha kafaygiyo baarar ku garwaxa. guuldarrada ninkiila garab marayso xaajadu, garta ee xallama noqo, ninkii garanayow garo, ninka diidayow goo, xilkaad guudka saarteen weligii wadin garab socon. Another part of Jirde's work is more of a narrative kind, and he tells a lot of stories, almost like a parable. And this poem, I think, is a really good example of that part of his poetry. It's called Neglected Children. The boy enters school, and when he scores the mark on the final exams, the elderly female teacher of higher learning presents his diploma for graduation. She calls for the young boy and says, "Go find your father." When he didn't find any relatives, looking everywhere, the young boy sobs. The oblivious father fights at the field of the sit, together with a group of brothers, and they flip the nation over and burn the flag. Apathetic men. They have abandoned their family to the field of the cafe and the fun of the bar. The defeated man doesn't give a damn about the situation. A judgment. Don't become prejudiced. The man who gets it, gets it. The man who denies it, go. This common responsibility that you put on will walk on your shoulder forever. gooni socod waxay matalaysaa dadka ummadda ka faqowma ama ka dhex baxa. taasina waxa weeye cuqdad nafsiya bay kugu beeraysaa, ama had iyo jeer mujtamaca haddaad gooni ka noqoto ma wanaagsana. oo waxa weeyaan in aad isfurfurto mujtamaca dhex gasho oo dabeecadaadu hadday adag tahay aada bedesho ayay muujinaysaa oo wanaagsanaato. sida caynab golongolay oo caashiqu garbaha iyo galay laabihiisoo intuu geel ka yara baxay xabadkiisa guuxshaan amba gooni daaqoo geesi isu qaato waagidaada idhiyo kama gaadhin weli guul. dadka lama giriifo gees laysma taagee weligaa wax garo oo bulshada ha ka gees noqon.
This next poem is actually one of the first that we translated. It's called Walking Alone, and here there was a word in the Somali that actually, after discussing it, we kind of thought maybe we would leave it untranslated. The word is Ainab, and it's a particular kind of camel. Most, I think, in trying to, translate into English, a lot of Americans or English speakers don't understand the nuances of camels. And so I thought that, we kind of decided that it would be too difficult to translate that word into the English and still, keep the same, poetic effect and rhythm. So you'll notice that word remains in the Somali in this poem. Another aspect of this poem, occasionally I felt there were moments where we could capture some of the alliterative quality of the gabai. And so here there's a kind of, it's not an alliteration, but there's an R sound that's a part of, roughly every half line, sometimes at the beginning of a word, sometimes in the middle. But I try to incorporate that to, capture some of the effect of the original gabai while still sort of making it seem natural in English. So this one's called Walking Alone. As love pervades his shoulders and chest and atrophies the Ainab, he separates some from the camels, his sternum pummeled, or moves to a different meadow, dreaming himself a hero, and I go, I'll conquer soon. Don't sever your folk. Don't stand in the corner. Grasp society forever. Do not walk alone. wadajir waxay ka hadlaysaa community-ga ama isgarabsiga ama iskaashatada waxa loo yaqaano luqadda Soomaaliga in ay tahay wax horumar lagu gaari karo kala tagana ay tafaraaruq leedahay iyo horumar la'aan sida ay maasada taliba ku xusayso ilmaha aabaha iyo caruurtiisu haddii ay kala firirsan yihiin ama kala tagsan yihiin inaanay tala iyo tusaale isku yeelanayn halkaana uu familiga ku burburayo haddii laakiin ay wada jir yihiin ay wax qabsan karaan wada jir wadaadkii gaboobay gabaladiisii uu dhalay gacal waana siiyee markay ulaha gooyeen imtixaanka gaargaar gacmahooda saaree xidhmadii la soo gigay gabaladu ku daaleen waayeelgadiis iyo goolka uu jeediyo markuu uluhii kala guray xabadu gooyeen go'aankii ka soo baxay gunaanadkiisii wuxuu yidhi jamcii iskarabsadaa wax soo saar gorfeeye inay kala gadoodiyo gaal socodka laga wacan. This is another poem that has sort of the parable quality to it. And it is called Unity. Unity. The Venerable Mullah brings a father's lesson to his sons. When they've pruned the branches and test one by one with their bare hands, how sturdy that bundle, weary boys. When the elder segregated the branches for his purpose, they broke each one. He issued his judgment and said, bring this conclusion. Unified societies build and do not rage apart. Poor is the walk alone. waana waalid waynu wada naqaanaa waalidku xaq weyn buu leeyahay waanadiisa haddii laga hoos baxo ama la diidana halaag ama guuldaray leedahay iyo cirib xumo dambeeto marka waanada waalidka waxa weeye waa general waa guud ahaan bay ka hadlaysaa in waanada waalidka wax lagu qaato oo laga dambeeyo ducada iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahayna ay tinka dambe loo aayo. This is another poem that has sort of the parable quality to it. And it is called Unity. The Venerable Mullah brings a father's lesson to his sons. When they've pruned the branches and test one by one with their bare hands, how sturdy that bundle, weary boys.
waana waalid weheliyo wanaagay u sabab tahay waddadiiyo dariiqiyo inaad waafi noqotiyo xumay kaa wadaysaa ducay weedhu tahayoo inay kaa wareertiyo aayahay u wacantee weeleeya maansada. This next poem is called A Parent's Lesson. And another sort of aspect of the translation process that's I find a really interesting challenge is, like any language, there are words in Somali that are more sort of common or vernacular, and there are other words that are, like, as Weli might say, more like Shakespearean. And there's kind of a, Jirde, like all amazing poets, puts a lot of thought into each word, and so when more like higher caliber Shakespearean Somali words are used, I tried to sometimes, pick English words that, match that kind of quality or register. And I never really say the word beneficence, but it felt like it made sense in this poem to translate. So there you go. This is A Parent's Lesson. A parent's lesson is a companion for the ends of goodness. The bend of its road transforms you into excellence, steers you away from the rotten. Prayer is a sentence to clarify yourself. Beneficence for the future. Listen to the poem. mas-uuliyadda waxay turjumaysaa qof kastoo xil haya ama mas-uul ah ilaa iyo ninka reerkiisa mas-uulka ka ah ilaa iyo ninka xilka loo dhiibo ama dowlad u dhiibato in uu ka soo baxo waajibaadkiisa. hadduu waajibaadkiisa ka soo baxo waa lagu jeclaanaya, laakiin hadduu ka soo bixi waayo waa lagu nacaya. mas-uuliyaddu waa agab aadanaha mudato oogada la saaree. taladaada astaysiyo reerkaaga asaas ka ilaali eexada. cilmigaada dunyada aflaxaad ku gaadhiyo haddaad madax ahaato ambaqaad cadaali ah u samaysa aadane weligaa abaal iyo ammaan kugu noqotee adkaysi iyo samir baa iyana oodaheeda ah. taasay ku dhammaatay barnaamijkii sugaanta aynu ka hadlinay. aad baad mahadsantihiin. asalaamu calaykum. This one is called Responsibility. Responsibility is a belonging that humanity deserves to shoulder. You prepare this kernel for the foundation of your family. Guard against favoritism. Your wit will secure success in this world, and if your leadership promises and produces justice, gratitude and praise will always repay you. Grit and patience are your walls. waxaan hadda ugu hor bilaabayaa taariikhdii Soomaalida. taariikhda Soomaalida waa taariikh fac weyn oo dheer oo 800 iyo wixii ka badan oo sanadood 800 oo sano iyo wax sii dheer ayaa lagu qiyaasaa taariikhda Soomaalida. marka in kooban baan ka soo qaatay si aan suugaanta ugu tilmaamo magaranaysa ugu soo qaato. waxa bilaabanaysa marka maasadii taariikhdii Soomaalida. taariikh sabooshiyo 800 ummada jiray soofteeda xoolaha iyo xeebihii ku seeraa sawdka Talyaaniga saldhigiisu joogiyo saaxil xeebaheedii Ingiriis salaamiyo soo jirkiisa calankii saaraa waqooyiga. sange gaaray kumaniyo sayidkii daraawiish kaamboy sidiisii isna qaatay salabkee sidka diiday qaybaha. boqortooyo soo jiri oo nin waliba salaan koray saanta iyo beeyadii khayraadkii Soomaal ganacsigii sirta ahaa ee Sanjibaar laga jiray. barqashkii saxiimado ku siyaaxi jiray isna waday saldana kale. sansaankii xornimadii calankeena suudhana ah
leegadii samaysiyo taariikh saldheeroo sooyaal wixii jiray suugaanta hodanka ah aan lagu sargoyn karin samee igu tidhaahdee ku saleeya qaamuus soofta iyo xoolihii sabada iyo ceelkii dhaqankii sabaanada saddex qayd hablihiilaa raggii labadhudood sidii sambadiyo cayaarihii suuridii hablaha ugub iyo senyada la kala galo senyada la kala dhaco xeerbeegti soocoo saymaha la kala galo ku hagaayay samihiiyo sunnihii mu'akidka ahaa siraad meherinteedii iyo dhabaheshii sansaan wacan soo dhoweynta laba reer xididnimo saxiixdiyo sodoh gabadh dhibaadiyo sahayda iyo dheeftii webiyaal soconayiyo sabuulka iyo beeraha dalkii saamiga u helay seerma weydo hoortiyo subagga iyo dhaydii suraha iyo midhihii nimcadii sunta qabiil iyo suugga lagu qubay suugaaniyahanada haddii aad su-aasheen waydinku sawdee haddii ay seegtana waayeelada sixi. The first poem I'm going to read is called History of Somalia. What's really interesting about this poem is the way that the speaker is mixing three different strains throughout here to reflect on Somalia's history. The first strain, which the poem opens up with, is a reflection of historical facts about Somalia, its existence, the history of colonialism, the history of the independence movement. This shifts into a series of images that are centered around abundance, prosperity, celebration, something that the poet really consistently throughout his work ties to this ideal nature of Somalia. And interspersed throughout these two strains is a third one, which is where the speaker moves into an I voice, addressing someone, reflecting on his own connection to the culture and the history of Somalia. And when these three strains come together in the poem, they work in a way that makes it so that this poem, though nominally about Somalia's history, becomes much more about a history of a people who are simultaneously proud of their heritage and in diaspora, prosperous but also struggling against poverty. So this is History of Somalia. A poor history. A nation existing for 800 years. Animal pastures, rimmed by beaches, the Italians based in the south, the Sahel coast where the English soldiers arrived and planted their flag over the north. Hot-blooded horses reached the thousands. Saeed Dervish, cowboy-like, rejected the terms of their deal, their material wealth. Kingdoms existed and every man had a high seat. Leather and incense, the wealth of Somalia. Secret commerce was taken to Zanzibar. Al-Barkash's fleet sailed, bringing forth another kingdom. The sign of our independence, our raised flag, made by the League. A long history, all that existed, our rich literature. One cannot shorten it. You told me to try. Write it out in your Britannica. Grassland and animals, lush wetland greenery, the well, girls with three-piece dresses, men adorned in two pieces, they danced a samba. The beautiful unwed girls and camels robbed among each other. Judges of the law were selected. Crimes were committed by both sides. They guided to morality and Sunni Islam. The perfect girl getting married and bringing two families together, familial roots connected with the signature. The mother-in-law will bring gifts of food, animals, gold, for the girl's journey to her new home. Flowing rivers, corn and agriculture, the rainy season, cream and sour yogurt, honeycombs and seeds. Abundance is poisoned by tribalism, and foreign guns have thrown it away. If you want cultural experts, call for them. If I miss something, the elders will correct me. Immigrants America. معناها qaxootigii
ama muhaajiriintii America ayay ka turjumaysaa macnaheedu jiitankii hoggaankiiyo jabkii nolosha loo maray juqraafi kale iyo jaangooyo khubaro ah yaa isku jaal u noqoto iyaba jaabaha jinsiyad keliya ma ahayn raggii jeexay maabkee US joojay calankee July 4 xorriyaddii sayngareeyey Jefferson jidkii maalintaa baxay kolba heer wuxuu jaro injineero joolaja iyo guryaha jooga dhaadheer jaangooyo horumara marba xaalad soo jire sanacada chief laguma helin juhdi iyo naf samirtiyo jaamacad waxbarashaa Georgia samayso sancadan jaadad badatiyo shaqaalooyin joogta ah refugee jangoan iyo marba jaaba loo keen dhaqaaluhu jar sare gaadh haddana madaxda joogtiyo US President shaga sare General Trump nabadda jawharkeediyo dadka jacayl horu socod please yaan la joojin Immigrants in America. And from a translator's perspective, this was a really interesting poem. Somali poetry, unlike English poetry, doesn't really rely on line breaks to create tension in the piece. It's much more based upon sonnet quality, based upon running consonants in the form of alliteration. So you'll have these, when initially translated into English, long lines that really, for the sake of creating a tension in the English poem, need to have line breaks in them. And that was really the interesting work in this, deciding where the line is broken, which words should get the most emphasis, in order to take the poet's meaning, his intensity, and visually, along with sonically, demonstrate that in an English poem. So this is Immigrants in America. The first leaders endured with nothing more than the struggle to build a life, maps, and their own experience. This was not a singular group, but a diverse collection of citizens to be. Men drew up the maps, raised the flag, July 4th, Independence, Jefferson as the signatory. The path set down that day, though winding this way and that, cuts through all. Geologists and engineers, towering skyscrapers, planned development has existed at every stage. Industry wasn't achieved by sleeping, but rather through effort, a patient soul, and a university education. The diversification of industrial production has increased, thanks to the cheap labor made steady by a stream of refugees. This labor has been consistent and predictable because of meeting refugee quotas. Economic prosperity has reached its apex. To our current leader, so-called esteemed U.S. President General Trump, peace is precious, and the people love progress. Please, don't halt it. maasada saddexaad waxay ka turjumaysaa jacaylka iyo nooc uu yahay horta jacayl waa la maqlay muxuu yahay jacayl maxaa tahay jacayl wuxuu yahay marka maasada tan ba ka turjumaysa iyo nooca uu dadka u saameeyo u asiibo maasadii jacaylka waxay leedahay jacaylku hiil ma leeyahay halista iyo dhibaatada ma u turi halkuu galo mise waa col hiifiyo hagardaamo joogta leh jacaylku hiil ma leeyahay intuu hadal gobaadsado ma hagaajiyaa ruux howlaha waxqabadkiyo ka halmaashay himilada hadafkiisu waa maxay haybteen u raacaa ceryaamo hogol u eg sawhumaaga kama baxo jacaylku hiil ma leeyahay hanadada barbaartiyo laba waaye hanashiyo waayeel holladay iyo ma u turi haweenada badanaa mid uu helay cidla kula hadaaqoo intuu degay halbowlaha sanbabada harsadayoo kala shawray haniyaha culimmadu ma helayaan baadhaa had iyo jeer hilaaca isu baaqiyo hawadii arwaaxaha ay heedhee dawo u tahay cantar iyo ceebliyo cilmi iyo hodan iyo cawrala u hogatiyo
calimaax midkii helay ee caarshay leylee qaysna saaray cududaha anna cidhifka igu nabay ileen waa cajaayibe culimmadu ma helayaan baadhaa had iyo jeer hilaaca isu baaqiyo hawadiiyo arwaaxaha heedhee dawo u tahay. The poet has several preoccupations throughout his body of poetry, and one of them is this idea of the role that love can play in both the individual life and the collective life. Frequently, the poet finds himself reflecting on the way that love both harms us and makes us feel complete. The fact that in love we find destruction and creation. And I believe the series of rhetorical questions in this poem, refrains that are repeated, help accentuate that conflict that love engenders within the heart. So love. Love, can you support me? Love, with your difficulties and problems, can you perfect me? Or are you a hated enemy, always compounding my problems? Love, can you support me? Can the beauty of love's speech heal the spirit and work to forget? What's its agenda? What's the origin of love? From the fog that resembles rain-saturated clouds, should I not come out of these shadows? Can love support me? Bubbling in a lonely space, does it not seat itself in the arteries, lay down its lungs, and confer with the very beating of the heart over its own possibility? Can the scholars find it? Can those researching all the time find it? I know the air and the soul. A hello is medicine enough for me. Antar and Eble, and Elmi and Hodan, and El Rallo bows down to the love that brought him Alima. Love pulled Layla out to sea and weighted down Key's heart when he tried to save her, and it pushed me into a corner. Can the scholars find it? Can those researching all the time find it? I know the air and the soul. A hello is medicine enough for me. Minnesota weather ama cimilada Minnesota ayay tilmaamaysaa ka turjumaysaa xeeb iyo bad ma laho Minnesota baadiyo waa bar caafimaado baradheer Mareykanka cimilo baxnaana weatherkay isbooqdaan barafku hawadu dhaqaayo haddii qiiqsamada buuxsho bolooshiyanku safeeya beeraha ku samaada bixidda bilaha ay yara qabowdana beedkaagiya gaari fiican hiidka lala beegsadaa Soomaalidu way ku badanto dhinaca bini'aadanimadiyo barwaaqay horseed u tahay oo saboolka barbaarintiisa iyada beledkeeda weeye samirku waa badhaadhaheedo bilicda daawashadiyo quruxda baaxadda webigiyo leegag tareenada lagu badhaadhay dalxiiska booqdoo yimaada sidaasay ku qaadi buundo. This next poem I'm going to read is called Minnesota Weather. This is an interesting poem because it kind of unites two strains the poet deals with in his work. One is just this reflection of the type of place he's found himself in Minnesota, after these years of traveling in diaspora, settling down in Minnesota and finding a home here, reflecting on its natural qualities, reflecting on what makes it so wonderful. But frequently the poet also uses his work as a way to instruct others, to help others who have come here after him. And so we see here moments of exhortation on the poet's part for how the new immigrant or refugee in Minnesota should conduct themselves in order to be safe. But these are smaller moments when compared to the beautiful imagery the poet produces when describing his new state. So Minnesota weather. There's no coast or ocean here. Minnesota is a place of greenery, evergreen, ever healthy, healthier than the rest of America. The summer, good for going out in, meets here with the icy winter, which cleanses the air. Even if smoke fills the sky, the pollution will still be cleaned. The farms will still survive, still grow.
When the freezing months come, you must have a nice car and house if you want to turn on the heat. There are many Somalis here, striving towards the direction of human progress and leading in prosperity. The feeble, the poor are raised up by this state. The summer is prosperous. Scenery and its beauty, rivers and lakes are the essence of plenty. Trains come, bringing greater opportunity. Tourists come to visit. For all this, Minnesota earns its points over other states. Sida shanaad, dhibaatada isfuridda. Dhibaatada isfuridda weliba aad bay Soomaalida ugu badan tahay. Marka haddiiba caruura waxay ka turjumaysaa maasadani ay caruura yimaadaan in aan la kala maarmi karin oo la isku soo noqnoqonayo meel ubadyaalo inaan lagu kala tegayn. Marka in la joojiyo waan kala talinayaa ama ka waaninayaa dadka familiyada ah ama reeraha leh. dhibaatada isfuridda laba kala ruqsaystiyo tacab lagu rafaadiyo reer dumay ma hawl yara. jacaylkuna rogiddiyo ku wacnaa israbidee ra'yiyada isdhaafiyo ruux maqalka diidaa riixriixa hadalkiiyo xaajada run weydaan ribatoon dhaqaaqini. jacaylkuna rogiddiyo ku wacnaa israbidee mar haddii la kala raro raaxiyo ninkeedii reer ubad dhex yaallaan raystaya idaa iyo raadkoodu kala bixin. jacaylkuna rogiddiyo ku wacnaa israbidee ragow daaya howlaha ha ruxruxina dumarow shaydaanka raaro noqda raalli weligiin ku raaxaysta nolol wacan. The problem of divorce. Two people departing each other, all their investments wasted. A collapsing family isn't easy. Love must be held dearly by both if it wants to remain. Both opinions are given. One refuses to hear what the other said. In the push and pull of words, the subject becomes untruthful. The discussion doesn't move. Love must be held dearly if both want to remain. When they separate, Raio and her husband's children are in between. I'm at peace. Leave me. Our footsteps will never be separate. Love must be held dearly by both if want is to remain. Men, stop doing this. Women, don't be pushy. Kick out the devil. Be supportive for all your lives. Enjoy a good life. ayaamaha waxaan wax ka tilmaamay ayaamaha iyo waqtiga marka ayaamaha waxay waaye marka la yiraahdo waaye arag ama waayo oo kale sida ay u kala dunidii hore iyo dunidani ay macnaha waqtigu u soconayo mid walba uu limitkiisii ugu socdo ama waqtigi bartilmaameedkiisii. ayaamaha waayaha iskuray iyo ayaamaha giraanta gabalka iyo arooryadu garoon madaxa igu yaal iyo lafahayga guunka ah gadhka sooma ciirayn gabankaan ahaan jiri gabadhaan jeclaan jiri bilihii iskaadhiyo sannadihii iskarabsaday gugama isku raacnoo ma gabownay garowlay gooblan tala adduunyaay aaway galalacdaydii jirkii giigsanaan jiri ammaantii ku gaadhnayd cawagoobidaydii hawaguuxidaydii gelbisraacidaydii bilihii iskurayiyo sannadihii iskarabsaday gugama isku raacnoo ma gabownay garowlay. This next poem I'm going to read is called Time. It's one of the more reflective poems, self-reflective poems that we did in these translations. In this, the speaker recognizes himself as aging, as moving into a sunset, as changing, and he's reflecting upon this lost love, this youthful, beautiful lust that he had at one time. And as with many of his poems, his lost love is connected with some part of his human experience, in this case, aging. Time.
Time is compressing. The sunset and sunrise. My hair is a bald landing strip. And my old bones, my beard is even old and white. I used to be young. The girl I used to love. The months are adding up. The years touch shoulder to shoulder. Didn't we go with the times? Doesn't old age console me? The world produces troubles. Where is my youthful glow? This body used to be strong, guarded by compliments. My search for awo, the sound of my youthful lust. I used to go to weddings and search. Those months added up. Those years touched shoulder to shoulder. Didn't we go with the times? Doesn't old age console me? Number 7 waa saamaxaadda. Saamaxaadda iyay ka turjumaysaa maasadani. Saamaxaadda ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto ama qofka inaad saamaxdo ama cid saamaxdo wanaagga ay leedahay. Wuxuu qaran samaysmaa calan lagu samadiyaa sumcad loogu baaqaa cadaaladi u simantaa sanku neefla uumani silbashada ma waaye sakal ruuxa gala iyo dembiyada saqiirka marka laga sii baaqee weliba la iska saamaxo. CD-ga dhinac kale ma saara cajaladoo sansaan kale ma eega. Soofaha ilkaha iyo carabkaa sid wada cuna iyaguna bilaa sabab marmar waysa seegaan. Haddana samirka taagwaa muddo yarba isa saamaxe. Ilaa 7kii aadane dadkan wada samaysane misna kala samayskii sanca weeye ee bowgartay suuradoodii. Siyaabaha xayaatada hadallada sirgacan iyo laba kala sadhaysnaa sabool qaatay dayniyo xaqlihii su'aalo ka sarrigtay baahida haddii aan laysa saamixin inuu maal siyaadiyo masamuu ka iman roob. What's interesting about this one is, from a translator's perspective, the poet uses a lot of abstract words in this that can be kind of difficult to get the sonic beauty out of that you find in the Somali version. So much of this was trying to find a way to marry meaning with sound in a way that both honored the poet's immensely powerful ear with his sense of exhortation, of guidance, of teaching others. So in this we see the poet working to help his people, his friends, his family, those in diaspora, and those still in his home country, to recognize the importance of forgiveness in every aspect of life. Forgiveness. The state is created. The flag is agreed upon. Its character is announced. Justice is balanced, nose breathers, attentive to all mistakes. He fell into the trap of petty crime. When it is erased, forgiveness is also unmoving. Do I flip the record to the other side? Should I look the other way? The sharp teeth and the tongue eat together. They, without reason, miss each other at times. In the moment, you cannot handle this with patience, but they forgive each other. From the time of Adam, people have been created, and they've been created differently. It is a creation. Oh God, I recognize the image. Different ways of life, twisted words, and two people in conflict. The poor man who took out a loan. The lender is asking the guilt of poverty. If they don't forgive each other, prosperity will never increase. Rain won't come from the sky. nacaybku dadka bini aadanka uu ku badan yahay nooc kastaba ha kala lahaadeen marka nacaybkuna inuusan wanaagsanayn ay farxaddu ka wacan tahay ama wanaaggu baan ay maasadan yeeri tilmaamaysaa waxay tiri
nasiibow khasaaraha waanada nasteexiyo nusro moogu yeedhaa nacaybow halgaadda naafada qalbiga iyo niyad xumada keligaa inaad nolol wadaagtaan ma sigtaa naf aadani inaad nolol colowdaan ma sigtaa naf aadani naruuroy wanaaggaa nasteex mau jeclaataa neecow wakhtigu rabo ma nuugaan dadkaagii sida naale roobaad nimcada iyo barwaaqada nabad maugu baaqdaa nabaad baxay sidaa tahay ama laambad nuurtiyo nal quluubta laga shiday nabdiga maugu tahay wehel adoo aan ka noogeyn ma negeysay ruuxda. Hatred, luck, the loss, advice, counsel. Did I call for your service? Hate is spewing outward. The soul, the heart, bad feelings of loneliness. He becomes his own life's enemy. Maybe you fatally grazed Adam's soul. Optimism. Would you love as the virtuous love? Time wanted for a good breeze. Do your people breathe it in like rainy times of plenty? Bounty and plenty, did you call for peace? Greenery coming out as you are, or a light bulb's glow? Turn on the heart's light. Will you be near my heart without tiring it? Will you cool my soul? waxay ka turjumaysaa dumarka iyo faa'iidooyinka ama nacfiga ama wanaagga ay ragga u leeyihiin qaybtani qaybteedii horena waxa weeyaan waan ku xusay maansa kale ku xusay marka maansheeye guudo inta uu gu roob da'ay gudguduhu hilaaco garagarada doogii gomoshaagu baxayoo dhirtu gaar caleemaha guud ahaan ifaysoo galxareedii wadhan tahay rahu gaa ka leeyahay iyagoo cod gaara leh shimbiruhu dul gooshaan gadhka yogolka baallaha aminay goor barqaad tahay laydh yarina galayoox gilgilaysa shaadhka qalbiga gudlanayo waa godon barwaaqee timihii gadaftalaa iyo gabadh wadata dhaqankii awr haama lagu gigay geestaad u taagnayd gacallow barbaarow garab baan u baahnee gadhka iyo hoggaankii ma ku tidhi gurgure qabo gurgure waa awrka weyn gabadh lama xumeeyee mau gargaartay dabadeed oo ma la geysi dhaankii barashada garawga leh haasaawe googo'an dhaayaha cishqigu galay waa gayaan israbo oo ruux weliba geestiisa kii kale nolol lagu gam'aayiyo guri raaxa raadshee gugan dayrta xige iyo ballan ma isla goyseen intaasi waa ga'dii hore iyo gayaankii sabaanada aan soo gaabshay ee kow gabdhuhu inay yihiin hodan gefkuna ceebahood yahay noloshuna ku gow tahay anigaa gartaa naqay geliyo cajaladii geesteeda kala duub maansadu ha garatee badanaa in goba iyo gabdho dunida saarani raggu inuu isgarabsado oo guulguulo dumarkaoo wax guhaadsha mooyee ma la sheegay godobtood gabban maayo oo hoos guuxi maayee gabayga anaa idhi kuwa gabay dhashoodiyo wax magaradku badanaa gaana iyo kenya geesaha etoobiya guud ahaan dalkeennii iyo goobtan maanta gabdhuhu waa hormood jira geyigaa ku dhaatoo inta badan guryaha duma ragga kaalintii gabay toosaynin goor hore jikadii intuu galo u gargaarin reerkii hablaha guntiga iyo garayska u adkaystoo gasiinka u sameeyo gabannada u feedhoo labiskana u geliyo gaadiidka baska iskuulkoodii geynla goor hore la beegtoo hooyo gacalo gacan qaban misna sayga gogashiyo gaar u siisa soortoo guriga u hagaajo in yar baa wax karatee isagoo guraabaas u garaabahaynoo ka yimid goobaha kafayga
halkuu siin lahaa garow ku guhaadshay xaaskii kaasimaha guuleed gacaladiisa jeceloo u siyaxsho gobollada inta gees maraysaay garta qaata dhinaciin jacaylku haydin galo oo gabdhuhu yaani soo caban. Respect for women. All covering rain, as in the rainy season, pouring rain. Lightning flashes in the dark, the pond and its greenery. The berry trees grow, the long branch trees shining. Spring water covers the spot. The frogs say ga, they with voices all their own. The birds flying above, all in gagka yogulka. When it is morning, calm breezes cool the body, rocking the shirt. The heart feels this time of prosperity. The women with hair in traditional flowing style are carrying the culture. Camels are carrying water skins. The site you are standing in. My young love, I need a shoulder to help me. The bearded leaders, didn't they say to catch the old stubborn camels? Did you wrong the girl and not help her? Did you take those camels for watering? Getting to know each other has a type of intimacy. Flirting gently, bit by bit, love enters the eyes. Two unwed people want for each other. Everyone on his side and her side. A life you can rest in. You're seeking a house of contentment. The calm season follows the rainy season. Did we make that plan together? That's the first page, and the youth of the past. First, let me shorten it now. The girls are in the flowering of their beauty. To wrong them is shameful. Life has its own ends. I am the arbitrator of this case. Flip the tape to its other side and record. The poem understands. There's an abundance of good people, women living in this world, men crowded shoulder to shoulder bothering them. They do nothing but speak ill. Have we spoken of this injustice? I won't be quiet, mumbling about this. The poet has spoken. Those who don't support their children, so many fools. People of Ghana and Kenya and Ethiopia, all in our country in today's place. Girls are at the forefront, the country's pride. The majority of broken homes are because men didn't support them, didn't get up early, went to the kitchen but didn't help his family. Women tighten their belts and stiffen their dresses, make the food, comb the children's hair, get them dressed, take them to the school bus, get to the train early, a mother's love, a helping hand, fixes the husband's bed and fixes him a special meal, fixes the whole house. Few understand this. He comes in shouting, unsupportive, and coming home from the cafe. Even where he gives his support, he is still demanding of her. That man is a failure. He doesn't love his wife. He tours other places. Those who detour accept this judgment. Let love enter you. Let women speak their just complaints.